Maya pagat panapon po kay katamongan. Si Claude tamo po para king Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamongan po, o mapamakalulu ang po mapagmalasakit ay pami, aminan miloring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ang ponbiye. Lalapit kami keka,
kaniting masipit apa mangailangan mi. Aduan mi keko, ing kambilan, at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amig dalang dakal akasakitan ke kami, at may kamatena karing dakal la tao. Aduan mi ngeni keko, ing balikdan mo kami king lugod, at iyatsat me ke kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo lo ring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, ning kaisipan at katawan. Pasignangan mo ing pamagtagulaling ding saririra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milo, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo lo, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkala mo ke kami, ing grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawb kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiaduan mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawili ing aklis mi keka, king kagulanan mi. Nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanuwanan na Virhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica, luklok taong po. Kambeda po rin kaya katamong pansariling kapagnasan para kaniting misa, yabe atala po karing kaya katamong pangadi ding makatuki. Para king kapasalamatan dari, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Phoebe Faye Canlas, Mr. and Mrs. Angelita David, Armaine Tiamzon, Lendon Ilian. Para king special intention ng Joe and Rose Tolentino and family. Para king anibersaryo ni Pangordin Anting Pari ng Reverendo Padre John Sichon. Para king maladuang kapaldanan ng Crismel de Alca. At para karing kaladwadari, Domingo Senior, Domingo Junior, Jose, Erlinda, Monsignor Felicito, Ramon, Ezekiel, Bensundial, Marie Jensen, Mina, Feliciano, Corazon, Father Lorenzo, Eladio, Astrid J.R., Jose, Joey, Remio, Elizabeth, at dingmaldang kaladwa king purgatorio. Talakad tampo at magyabe king dalit apamuklat. Karing mo sa dacho kung
Ilaguningin pa, ang po ning anak, ang po ning Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng gilutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyaw ni Banal Espiritu, mantabi, kaya kayong At keko antimurin. may pagat panapon po, kaya kayangan. At baya po mapupos yung patingapon, masampat mo at marapat mo yung marapta mo, kayong ginubang pasalamatan niya, kaniting banal tamong kapag masusyan. Yabang maging karapat dapat ang ganap kaniti, sisyan talapat pagkalungkutan, ding nanumang ngagawat ang kasalanan, at anyaran tapa may lunos na at kapatawaran ng Ginoo. Ikang babiyatula, karing taong manatiling tapat kaya ka, king oras ning kapagsubukan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ikang magkalub, pamanalastas, karing maulamong dapat, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ikang magluhalo kay kami, laban karing mayumurang dila, ding kay kang kasalang, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa may pahintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, ding kalamalang sukad, mamabos ng ibat, king kayapan mo, banyatad na kaya kaming kapayapan mo. Ing bemi, kalamay ibat kaya ka. Antabayan mo sana, ing pamaglak bemi, kaya ka ba ning biye, uling bukod mong king lugut mo, karin ing tagumpe. Itingin mi, kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambem, at ng Espiritu Santo. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Luklok tamo po at makiramdam, king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king sulat ng Santiago. Nuwan niya ing taong manatiling tapat, king oras ning kapagsubukan. Uling nung magtagumpeya, king kapagsubukan, kamtana ing biye, ing ablas apenga kuning Diyos, karing malugod keya. Nung ing ninuman matutuksuya, king antikanining kapagsubukan, kapilan man, nasasasabihan, ing tuksungini, manibatan king Diyos. Uling ing Diyos, malyaring matukso king marok. At yan naman, tuksuan ing ninupaman. Dapot ing tao, daralan niyan tukso, neng mayayagyagyat, payamuyot king sarili ng marok, akayungyungan. Kaybat ing marok ng kayungyungan, manyuling kasalanan. Ing kasalanan, pangaragul na, mamungang kamatayan. Inya eko pailin lang, kaluguran kong kapatad. Ing sablang mayap at ing sablang ganap, ganap akalam, daratang kaya katamu, manibat banwa. Babaldog na kaya katamu ningigpa, apani bataning sablang sala. Biasang mamaliwa, ni anino naman ning pamamanaliwa alayo keya. King sariling kaburyana, pepalyariana katamong maging anak na. King kapamilataning amano ning katutuan, banketa, itamo ring maging peka mumunang diling bunga, ning sablang keyang lelangan. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Mapalad ya ing taong kekang tuturwanan o Ginoo. Mapalad ya ing taong kekang tuturwanan, o Ginoo. Mapalad ya ing taong kekang tuturwanan o Ginoo. Ya ing kekang yayanad king kautusan mo. Kaya ipagkalug mo ing kapainawan, king panawon ing kagutgutan, kabang kukulkulan de ing ngayon, para ka ring darapat dewakan. Pakibat po. Mapalad ya ing taong kekang tuturwanan, o Ginoo. Ing Ginoo nalapaying gulutan, ding keyang memalen, nilakwan ding taong keyang pakamalan.
ing pamangabiran, magbalik ka ring piyukuman, at ding taong makatuliran, karela lang igalang. Mapalad ya ing taong kekang tuturuanan, o Ginoo. Neng kakong sabyan, mitatalusad ko, ing lugod mong alangkupas o Ginoo, agad-agad na akong selo, ning maguguluya ing isip ko, tutula ko, uli ning saup ababye mo. Mapalad ya ing taong kekang tuturuanan, o Ginoo. Talakad tamo ban parangalan ing maya pabalita. Ing amano mo antiyang sulu amat nube king pamaglakad ko at salayang saslag king kakong daklat. Ang Ginoo mantabi kay kayo, Eka ang timurin. pamamasa aking may pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya keka, o Ginoo. King panahon na ita, akalingwan ding alagad, ing magbakal tinape. Metong yaming darlanda king bangka. Mingat kayo, nga ng Jesus karela. Mangilag ko king lebadura, ring pariseo, at king lebadura ng Herodes. At nara king metong at metong, sasabyan na iti, uling alatang tinape. Balo ng Jesus, ing karelang pisasabyan, inyakit na nila. Bakit pisasabyan yung alakong tinape? Ay balo at ay paintindihan. Tutulawaring may na, rin kayo kong pamisip. Ating kong panimanman, ko manakit. Ating kong balugbog, ko makarandam. Eyo atatandanan itang may palyaray, kanitang pemiraso ko ring 5 tinape para karing 5,000 katawa. Pinanlang kaying amit mo ring ati po nyo karing mitagan. Labilang adwa, ngarang may kibat. Kitang na pang Jesus. Kanitang pemiraso ko la ring 7 tinape para karing 4,000 katao. Pinanlang kaying amit mo ring tagan at inipon nyo. Pitula, ngarang may kibat. Makanyan man ay paintindihan, nga ng kinutang karela. Ing mayip ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Lukluk taong po at makiramdam, king humilya. Gandang hapon, hapon naman na dalawa po sa mga pinagdadaanan natin bilang tao na sumusubok sa atin, sa ating pagkatao, sa ating katatagan, tibay, galing, o kahit ano man ang mabuting nasa sa atin, no, ay yung mga trials, no, pagsubok at tukso. No, mga pagsubok at tukso. No, diyan natin masusukatan kung hanggang saan ang ating tibay. Pag mayroon tayong dinadaan ng mga pagsubok, kung kaya naman tayo tinutukso. Dito po sa ating first reading ulit, kadugtong ng kahapon sa sulat ni St. James, maganda na naman sinasabi ni St. James na ang mananatiling matibay hanggang sa wakas siyang magkakamit ng buhay na walang hanggan. Siyang magkakamit sa pangakong buhay ng Diyos. Kaya kahapon po, no, yung mga pagsubok sa buhay natin, hindi lang para masukatan natin kung hanggang saan ang kaya nating harapin, no, dito sa mundo. No? At itong mga
tagumpay natin sa mga pagsubok natin, hindi lang para magbigay sa atin ng mas magandang buhay pag napagtagumpayan natin mga pagsubok, kundi sabi ni St. James, ito rin ang magiging daan para makamtan natin ang buhay na walang hanggan. So sa atin pong pagharap sa anumang pinagdadaanan natin dito na gustong sumira sa ating pagkatao, gustong sumira sa ating kabutihan, sa ating magandang mga hangarin, no, hindi lang natin sinisigurado na mananatili tayo sa kabutihan dito sa mundo, kundi kay St. James, ito ang magiging daan para tayo makarating sa buhay na pinapangako ng Diyos sa atin. Kaya pwede po yung mga pagsubok na ito ay pwedeng manggaling sa Diyos. No? Pagsubok. Itong pandemyang ito, pwedeng pinabayaan ng Diyos na subukan ang ating kakayahan. Kung hanggang saan ang ating kabutihan, katapatan, pananampalataya sa Kanya. No, kapag mayroon tayong pinagdadaanan, pwedeng yan ay galing sa Diyos. No, siya naman ang nagsabi, sabi ng Panginoon minsan yung mga walang bunga, namumunga, na sanga ay pinuputol, pero yung mga namumunga ay pinuputol din para lalong mamunga. No? At ang mga pagsubok po natin, kung minsan pwedeng parang one after the other. No? Pero yan hindi para tayo wasakin at ipasay ng Diyos sa ating buhay. Kundi parang sa pamagitan yan, pag sa pinagdaanan natin, lalong magniningning at lulutang ang ating kabutihan. So, pwedeng yung mga pagsubok, galing mismo sa Kanya. Pero yung pangalawa po, yung tukso. Yung tukso dito, nabanggit ni St. James dito, yung tukso, hindi pwedeng manggaling sa Diyos. Kasi ang tukso, hindi lang yan parang sinusubukan ka, kundi talagang ninanais kang magkamali. Ninanais kang magkasala. Ang tukso po, sa ating pag tinitingnan natin ang tukso, parang nanggagaling sa demonyo, sabi natin. No? Parang yung tukso ng Panginoon sa ilang. No? Nung tinukso siya ng demonyo, o kaya yung tukso nung ahas kay Eva. No? Ang tukso ay pwedeng ito'y panlilin lang, panloloko, no? Na pinaiikutan ng ating ulo, na binubudol-budol tayo, parang ganyan, no? Na pinipresenta ganyan, na parang okay, pero ang totoo, pag bumigay ka, patay kang bata ka. Ganyan yan. So, kaya halimbawa, ngayon, lalapitan ng isang politikong mayaman ang isang kinikilala sa bayan, kinikilala sa isang baryo. Pare, pagkampanya mo naman ako sa eleksyon, no, itong 10,000. No, tatanggihan niya ng isang kagalang-galang. Pare, wag mo kong kunidaanan sa ganyan. Alis ka na dyan. Sabi niya, wag mo kong tuksuhin sa pera. Di pare, dagdagan natin 1,000 na, 100,000 na. No, kung ayaw mo ng 10,000, pare, alis ka na dyan, pare. At baka matukso mo ko kasi palapit ka ng palapit sa gusto kong presyo. Pwede pong ganyan, no? Ibig sabihin, parang maganda po kasi ang kislap ng pera, no? Pag kinuha mo, parang ang dami mong magagawa. Pero pag kinuha mo, masisirang yung dangal bilang tao. Pag kinuha mo, magagas mo nga naman sa iba, pero pinirito mo ang iyong pagkatao. No? Ang tukso ay isang pandilin lang. No? At yan hindi pwedeng manggaling sa Diyos. Dahil ang Diyos, hindi nanlilin lang. Hindi nanloloko ang Diyos. No? Buti pa rito, sabi niya, yung pandilin na yan, pwedeng manggaling sa inyong inclination, sabi niya, desire. No? Sa iyong desire. Hindi man nabanggit dito yung demonyo. No? Hindi ko alam kay St. James ba't ayaw niya banggitin ang demonyo. Na para bagang yung tuksong yan, hindi man manggagaling sa demonyo, manggagaling dito.
your inclination, your desire, your human desire. At ganun nga po, pagbibigay ka sa human desire mo, na parang ang talap-talap, no? Pag ipipresent ng your desire, doon masisirang ang buhay mo. No, ganun din, di ba? Yung kahit po sa tukso sa laman, di ba? Sa mga mag-asawa, siyempre, kung lalapitan ka ng ganyan tukso, hindi naman lalapit yung pangit. Hindi ka matutukso. Pero pag yung maganda sa mga mag-asawa, no? Yung lalaki, lalapit ang isang sexy, malambing na babae, tapos may asawa na yung lalaki. Siyempre, ganyan ang tukso, parang sarap ng presentasyon. Pero pag bumigay, ulit, sira ang iyong dignidad bilang may asawa at baka madamay pati yung pamilya, madamay ang marami sa iyong pagsuko o pagbigay dun sa tukso. At para sa atin po yan, kahit di natin sabihin sa demonyo, pero parang nanggagaling dito, na parang humahatak sa atin, mayroong umihila para tanggapin itong ganyang alok. At kaya dito po, itong ating unang pagbasa nga, hindi yan manggagaling sa Diyos. Kailanman hindi tayo isisedus ng Diyos. Hindi tayo aakitin ng Diyos. At hindi rin tayo lilinlangin. Dahil ang Diyos ay ang katotohanan. Ang katotohanan lamang na maghatid sa atin sa tunay na kaligtasan, kapayapaan at kaligayahan ang iaabot niya sa atin. Yan pong sinasabi nitong unang pagbasa. Kaya wag tayo panlinlang. Dito nga, pareho din naman yan pagsubok o tukso. Talagang yan parehong pwedeng sumira sa ating pagkatao. Kaya dapat maging matibay at matatag tayo. At wala nang ibang magpapatatag sa atin, kundi yung ating tunay na pagkapit, paghawak sa Diyos. Na siyang hindi kailan may magnanais na tayo'y madapa at maging masama. Kayong ebanghelyo po ang ganda rin kasi babala ng Panginoon sa mga lagad niya, mag-ingat kayo sa lebadura ng mga pariseo. Lebadura. Ano bang lebadura? Yung panlilindang. Dali po yung lebadura, ito is panlilindang. Hypocrisy, pagkukunwari. Pagkukunwari. Huwag tayong paloko sa mga nagkukunwari lamang. Huwag tayong pabudol-budol sa mga hindi naman pala totoo ang dinadala. Dito po, napakagandang pagnilayan yan sa atin. Sana tayo hindi tayo nanlilinlang sa ating kapwa. Hindi tayo nanloloko. Lalo na ngayong panahon ng eleksyon, baka tayo pagagamit sa mga malalapit na politiko sa atin at sasama tayo sa paglalahad ng mga maling balita, yung false news, yan, fake news, yan. Ang gagawa ng istorya, ang isang politiko para magmukhang bida, na hindi naman talaga bida, kundi kontrabida, para lang pabanguhin ang pangalan. O kaya, lang gagamitin tayo para sirain ang isang kandidato, gagawa rin ng istorya, hindi naman totoo, para lang masira sa mga tao. Ito po ipaalala sa atin, sana wag tayong paggamit para marin lang ang ating kapwa. Samantala, tayo rin wag tayong palinlang, dapat marunong tayong magsuri, marunong tayong saliksikin. Let us have that critical minds, no? Para himayin yung mga bagay-bagay, para hindi tayo maging biktima nitong mga ngayon mas dumaraming kumakalat na panlilinlang at panloloko sa atin. Lalo na ngayon darating na
na eleksyon. Okay? Kaya hingin natin ang biyaya ng Diyos, sana'y lagi tayong kasihan ng Kanyang banal na Espiritu, nang sa gayoy tayo manatiling, tumatahak lagi sa landas ng kabutihan at katotohanan. Amen. Magsitayo po tayong lahat ngayon. Manalangin tayo. Dahil meron tayong Diyos na hangarin niya ang ating kabutihan, ang ating kaligtasan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, emo ke paimburisan, king aus mi. Ginoo, emo ke paimburisan, king aus mi. Para king banal ng balayan ning Diyos, ban ang tabayanan at lingapan ning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, emo ke paimburisan, king aus mi. Para ka ring tao king meto yato, ban papanatilyane ning Diyos, ing karelang pamikasundo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, emo ke paimburisan, king aus mi. Para ka ring sablang tao ating problemang pupusanan king bie, ban pakas ngawano ning Diyos, king karelang kaligaligan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, emo ke paimburisan, king aus mi. Para kaya katang makatipon keti, at karing kaya katang sarili, bantang gapane ning Diyos ing kaya katang ayin, at kayayang ikatula, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, emo ke paimburisan, king aus mi. Ngeni po adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Oy paming mayupaya, ika ingkekeng santungan at sikanan. Pakiramdaman mo sa rin ingkekeng kayadwanan, kapamilatan ng Jesukristong ginumi. Amen. Dito pong diyang mag-offer, malian ko pong magpila, king libutan. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daw, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo, iting daon karinggamat mo, king ikapurit kaligayan, ing kayang lagyo, king kay katamang kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. O mapamakadulong Ginoo, papagbanalan mo sa reting kekeng ayin, ading espiritual ming sakripisyo, gawan da kaya sanang alangganggang ayin kaya ka. Tiyadon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo mantabi kaya kayo, At keka antimore, yat ngayon rin puso yo. makayat na no king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matuli. Tunay pin, karapat dapat at matulit, ing pasalamatan da kang parati at numang karin. Oy pa, Diyos kingalanganga, at lubos mayupaya.
king lugod kaya kayang lalangan ng tao, at siyang mga itulid diyang may parusan, king kaya kang pakalulu kaya kayang kinabus, kapamilatan ng Kristong ginumi, kapamilatan na ring hangel at ding sablang koro ning banwa, mit mong kapag mulan sa sambarapan mo, ing siwa namin makisan metong sana king karela, kabang kakantarang ang tulay ang dalit ning kaya kang ligaya, at ngaming sasabi, Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mipnuya yung banwa, ting yato, king kekang ligaya, hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya, ing daratang king lagyo ning Ginoo, hosana king kakatas-katasan. tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pamadalan mo sa, retingahin king espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. Bayami daon ko sang loob, king pamailasa at kamatayan, kinumaning tinapit, pe pasalamat siya kaya ka. Pira, sunit binyene ka rin kayang disipulo nga nam, tanggapan niya iti ko nga at kanan niya. Iti kanakong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha niyong kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyaning kalis, karing kayang disipulo nga nam, tanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sa blang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Datan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyong inigaganakan mi oy pa, ing kamatay na pamanyabli na may biye ning anak mo. Daramya kaya kay ting tinapi ning biye at ing kalising kaligtasan. Na yun ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang nisulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yato, ban biganap kay lugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, at ing sablang pare. Ganakan mo na naman di kapatad ming pepainawan at maninayang sabing miye, lanin talasuyo mong diamang Felicito at Padre Fernando. At ing alapang mayang unabiye, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo king ang karapat dapat magkamit king biya ng angga. Ban kaya biya ng Maria, ing birhendo ng Diyos, kambiya ng San Jose, ang kayang esposa, kaya biya ring apostol, at ding sablang santo, at inupad kay malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupayang tuto, kagom ning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapamintog ang amahan talapangabos at libog yung banalang turo, nga tamangin ang mangangas, manalangin. Ipami at sukabanwa, misambanying lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kay tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldoldo, ibiye mo kay kami, king aldongeni. Ampon ipatawad mo kay kami, tig sala mi kay ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kay kami. Mga emo kay paisaw, kintukso, nung ikabos mo kami, king sablang marok.
Igabos mo kami o Ginoo kisablang maro, malagad mong ipagkalubing kapayapan king panabun mi, banting kasaupan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kami talapangabos. Uling keka ing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, king alanang ka. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ing laban mo yung kasalpantayanan kaya kang iglesia, at pamayapan mo, pambilugan, at pangking kaburian mo. Ikaw mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabiya sana kapilanman kaya kayo. At keka antimurin. May kakapatatangan pong ipupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan. Kordero ng Diyos, ang milalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, ang milalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, ang milalako king kasalanan ng yato, ibigay mo kay kami ing kapayapan. Ing malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos sa milalako king kasalanan ng yato, noon tamang makakilala at makasadyang tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, Ginoo, e kumatampang tanggap keka, dapat iikas niya ang amano mo, kumayap na ako.
Siklod po para king panalangin, para king halalan. Manalangin tamo, ban king daratang apang bansa, ampon pan lokal halalan. Ing tunay ang mag-ari, iyaying kaburyaning Diyos, ang mamantabe karing sablang bansa. Nga tamo pong makibat, iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampon terorismo. King pamanloko, pamaglarang, ampon pamagbaluktot, king katutuan. King pamagsuhol, kasakiman, ampon sa buwatan, ban makapamirait. King kaya lang malit, king pamaglinlang, ampon makitid, apan lalawe. King pamagbanta, pamanakot, ampon kapanyiran, apamangamano. Nga tamo pong makibat, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban ing konsensya mi, ya ing gawan tune kat tuntunan. Baning kaya panding kekaldan, ing mangibabaw aparasan. Banin dignidad ding tao, ya ing palaging galangan. Banding maluka ampon may na, ilaring migit miyunang mitutukan. Baning pamanyese king kalikasan, aliya milako pansin. Baning pamisan metong, ya ing mamiedalan king daklat ning kapayapan, ampon katimawan. Ban ing banalatakot king Dios, at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan daring magnasang manungkulan king gobyerno. Manalangin tamo, pastol ning kaladwami, ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing politika, ya ing pikalog mo ke kami. Metong apanagkat, ban sumuyo karing sabla, ampon dagol king kabanalan. Antabayanan mo ing politika king bansami. Antimo ing pamanantabe mo ke kami. Manano na sanang ing pamanantabe mi king politika, para karing botante ampon kandidato. Mamye parangal king malalagyo mo, manggaman king alanangga. Amen. Talakad tayo po para king panalangin kay ba't ning pamakinabang. Manalangin tamo. Oy paming malagod, ipagkalod mo kaya kami, ingsi ka na ning bayong biye, kapamilatan ning kalam ning Eucharistia. Ipamingwa mo na keman, sana king lugod mo, at sadya mo kami para king alanganggang kaligtasan. Tiadon mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ang ginum, antabi kaya kayo, At keka antimori. bendisyonan ako ng Diyos sa may paintatu, hingip pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. umita ng ini, king lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. King Diyos. Dakal po salamat, bayangin ng Diyos kaya kaingan. Magandang gabi po, maraming salamat.